Rouzig niverenn 295. Troioù-kaer Rouzig. An aozenn sekred. Petra 'mout oc'h ober, Rouzig? Un died 'vit distanañ. Lakaat a ran an dour da verviñ. Lakaat a ran holen. Petalennoù roz, lavand. Hag an aozenn diwezhañ. Menier. Hañ! Istor. Ar vagig paper. Tennet eus ur gontadenn hengounel eus Sina, skeudennaouet gant Julia Atzeni. Ur wech e oa, e Bro-Sina, ur paotr anvet Yi Chen. Un deiz e welas ur vaouez kozh o kouezhañ er stêr. Splujañ a reas Yi Chen en dour ha saveteiñ a reas anezhi. Evit e drugarekaat e roas dezhañ ur voestig, ennañ ur vagig paper. Ar bloaz a zeu, e miz Even, e vo glaoueier bras, eme ar vaouez. Distrujet e vo da di gant an dour-beuz. Pa c'hoarvezo, bann ar vagig paper en dour, a lavar Deus, deus da'm sikour, kresk, kresk war an dour. Ha pa ziskenno an dour en-dro, lavar Diskenn a ra lanv, deus da vezañ bihan en-dro. Tremen a reas an amzer, betek miz Even. Vel lavaret gant ar vaouez kozh e kouezhas ar glav forzh pegement. Beuzet e voe an douaroù gant an dour ha distrujet ti Yi Chen. Bannañ a reas Yi Chen ar vag paper hag e lavaras Deus, deus da'm sikour, kresk, kresk war an dour. Kerkent e vrasas ar vagig. Sevel a reas ur wern ha c'hwezhañ a reas an avel el lien. Lammat a reas Yi Chen war e vourzh. An deiz war-lerc'h diouzh ar mintin e oa ar vag o flodiñ trankilik pa welas Yi Chen ur c'harr-tan torret e raskell o poaniañ en dour. Saveteiñ ha reiñ bod dezhi a reas Yi Chen. Goude merenn e welas ur valafenn skuizh-marv 'blam n'he doa lec'h ebet evit douarañ. Reiñ a reas bod dezhi. Diouzh noz e welas ul logodenn krog en un tamm koad peñse kaset garet an dour. Saveteiñ a reas anezhi. A-benn fin e tavas ar glav hag e krogas an dour da ziskenn. Betek ma klevas pok ar vag o stekiñ ouzh an douar. Diskenn a reas Yi Chen eus ar vag, nijal a reas ar c'haran hag ar valafenn, ha redek a reas kuit al logodenn. Lavaret a reas d'ar vag, diskenn a ra al lanv, deus da vezañ bihan en-dro. Hag e vihanaas ar vag betek adkemer he stumm orin. Distreiñ a reas Yi Chen d'ar gêr, met siwazh e oa distrujet e di ha beuzet e liorzh brav. Ne chome netra ken. Azezañ a reas hag e huanadas, dikalonekaet. Met a-greiz-holl e klevas trouz eskell bras ar c'haran hag he mignonezed o tostaat. Distroet e oa da sikour Yi Chen da adsevel e di evit trugarekaat anezhañ. Goude un nebeud devezhioù e voe gwelet al logod o tont da zegas greun da blantañ en e liorzh nevez. Goude un nebeud sizhunvezhioù e erruas ar balafenned, vi bleuniañ a sikour al legumaj hag ar frouezh da greskiñ. Buan ec'h adkavas Yichen e vuhez trankil. Sav da vag Erwan e paper. Er mare-mañ e vez graet redadegoù e bigi Erwan. Kroget eo an hengoun-se e Sina. Penaos ober? Em po da gaout ur sizailh, scotch pe ur skrafennerez. Un. Didroc'h ar bajenn ha lak anezhi war an daol. Pleg ha dipleg a-hed al linennoù gwenn evit ober ur merk. Daou. Pleg a-hed al linennoù du. Tri. Pleg a-hed al linennoù ru. Pevar. Pleg a-hed al linennoù melen. Pemp. Pleg a-hed al linennoù glas. C'hwec'h, digor ar chakodig ha bount an diabarzh war-zu an diavaez, betek ma vint eilpennet penn-da-benn. Goulenn sikour get un den gour. Kant bro, kant giz. Sina. Aet eo Rouzig da veajiñ da Sina. Setu e garned beaj. Ni hao pe hai, demat ha salud e mandarineg, yezh komzetañ ar vro. Bro ar pandaed, gwelet 'm eus ar panda bras, ne vevont e bro all ebet. Ur vro bras ha liesseurt. Liesseurt-tre eo ar vro. Dezerzh, menezioù, koadeier, traezhennoù. Tañvet 'm eus boued lipous, un dartezenn vioù sukret ha teuzus. Baraennoù blot 'vel koumoul gant kig ha legumaj en diabarzh. Rekipe, toazennoù mod chomein. Toazennoù chomein poazh, ur penn ognon, ur skilbebrenn, ognon nevez. Evit al lipig, c'hwec'h loaiad vras chaous soja, div loaiad vras eoul sezam, ul loaiad vras sukr, ul loaiad vras gwinegr. Un. Prientiñ al lipig, meskañ mat. Sukr, chaous soja, eoul sezam, gwinegr. Daou. Lak al legumaj troc'het da boazhañ er belon eouliet ha tomm-mat e-pad dek munutenn. Tri. Ouzhpenn an toazennoù poar er belon ha frit anezho un nebeud munutennoù, a-raok ouzhpennañ al lipig. Pevar, da servijout diouzhtu gant un dornad ognon nevez. D'ober gant sikour un den gour. Gellout a rez dibab legumaj all hervez ar c'houlz-amzer. C'hoari, dastumet en deus Padrig kregin. Pet zo? Un anezho n'eo ket ur grogenn. Petra eo? Respont. Eizh krogenn zo hag ur vleunienn. Peseurt sarpant-nij emañ Soazig o terc'hel? Heuil an neudenn evit gouzout. Emañ Greta o vont da c'hoari basket. Peseurt bolotenn a ranko kas ganti? Kollet eo eneour ar marc'had. Sikour-eñ da adkaout e dad en ur dresañ e hent.